Away, my people, e don burst o. This reply so, the thing sweet me well well. Una know say our Queen May no dey talk, like, she no get time to answer anybody. Only one word and one writing wey she go put down, eh? Only one thing wey she go talk, eh? Everywhere go burst. Una know say as she no dey talk, she dey use only one language. If she type words, you go enter dictionary, you go search wetin this word mean. Only one word wey she go talk, eh? If you go dictionary, go check am, e go mean like 20 sentences. Na the matter I carry come today, my people. Una good morning, afternoon, evening. I greet all of una according to una time. My people, una welcome back to this YouTube channel. Make una still dey join me for my Facebook. Una know person wey dey talk now. We dey talk about Yo Yo Yo, the man wey e take him hand, come go farm, carry firewood wey e get ant, put am for him house, come dey find somebody else wey e go blame. Na him, our popular Nollywood actor wey dey call Yo Yo Yo. Yes o, he wey e marry him colleague wey dey call Juju Juju. Na their matter we carry come, my people. The matter pass me, like, e pass me. Every day, e dey long, e dey long. Today, somebody come talk say, I no know why una see am. I no do that video. Hey, I no do that video. I no do that video. Jesus, I do am for my other platform. I no do am here. Wey dem say dem spotted Queen May Amaka for England with Bros AY. Jesus, somebody wey e spot both of them come take picture, come put am for social media. Yo Yo Yo, eh? Yo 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 with Juju Juju. Dem wan catch fire, like fire enter him body, him body dey pepper, I no know wetin dey happen. Una know when you go know somebody, you want to know what is happening in the person's life, but you no fit dey see am. You no know wetin dey happen, but you want to know more. Na so e be for Yo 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 right now. Yo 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 wan know wetin him ex-wife wey e dey call Queen May Amaka dey do. He no dey fit dey figure out. He no know her movement because you know why? Talk no dey dey again. No more discussion. No more sit down make we talk. E no dey. E don lose everything. So anytime wey e see am with anybody, na suspect. E go say, "Abi na this person, abi na this person, abi na that one." So e keep on suspecting a lot of people. That's why for now, e come dey get problem with all these his friends because e dey suspect everybody because e think say as him be, nkpi. So e think say as him be, wey be say e no dey take eye see anything wey dey under skirt, na so any other man be. That's why when somebody post that video today about say dem spot Queen May Amaka with AY, internet catch fire. I even post the video, internet catch fire. No be wetin carry us come today. Wetin carry me come today wey I wan give una the gist be say, una know say Queen May, she no dey talk. Una remember the time when her husband come announce say he don marry and he don born pikin. Una know say she talk only one word: "My God will judge you people." Finish. Today, she come don write for ground again. As the rumor dey say, "We spot you, we spot you there, we spot you there." Una know wetin come send message come give Yo Yo Yo. He send message go give Juju Juju and Yo Yo Yo. Tell them say, "I am international lady." Jehovah, only that word alone. Jesus. Una, you know the kind word wey person go talk, the person no curse you. Only you wan come go sit down for inside house, you come dey think say, "Okay, is she referring to me? Okay, is she talking to me? Or who is she talking to right now? Did she just mention my name?" E no call your name o. Na wetin Queen May just throw put just now. "I am international woman, flexing myself up." As he talk that matter, eh, Jehovah, Yo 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 head scatter, fire enter him body because he dey confused right now. He no know whether make e go left, he no know whether make e go right. Because the other day, he come out for social media, come beg money, say he wan travel abroad. People say, "No, we no dey give you." Una know say most celebrity, if they dey broke or one or two things happen, they just come out for social media with guy o. Celebrities dey beg money with guy, okay? They no just talk their problem for ground. They just come and just say, "Ladies and gentlemen, show me love. All my friends, I'm kind of, I need money for," you go just find something, just talk. Then people go begin dey give them money. Na so celebrity dey do. Celebrity no just come tell you problem, say, "See wetin dey do me, I want money for." No, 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 no. They just take sister. So you take sister come dey beg money. Na that's the same system wey Yo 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 dey use before, wey followers still dey give am money. Now e take come out this time around, come suffer, come beg. Nobody answer am o. My people, nobody answer. Dem say laye laye, money we no go give you because we know wetin you want. We know say your second wife don get belle and you dey find as you wan take carry am go abroad. So we know say you dey find money for visa. Mba, we no get any money for you. Dem no give am. Dem wan give, dem no give am. This time wey Queen May come send message come give dem say she be international woman. So hey, hey, juju juju, you know, tomorrow now una go see am. E no go go, e no go go location. Okay, see, ike agwụgo m. E go from one location to one location. E go say, "I don tire, I don tire, I don't want to go again." From one Asaba village to one Enugu village. Una know all those farmhouse wey she dey waka in the name of Chutu moving. After wey she don read that message today, e no go sleep for night. Ah, pa, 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 pa. If you never see am sef, one of her follower and fans, dem go don send am to her say, "Come o, your nwunye di, ex nwunye di, because she's no longer your nwunye di, una no be mates now." Na lie she lie. She be international woman. You be local woman. We are not international. So it's very, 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 very obvious. Me and you no be mate. We no be mate at all, at all. We no follow. You no join. Where we want for start? Where we want start to dey drag? Na fine, I fine pass you. Na body, I slim pass you. Na tummy, tummy enter. Just make una look Queen May for up to Z. Woman wey dey pour front children, just look at her. Piam, piam, piam. You no go even know say she don drop one. Just look at her and look at her kpakpo double decker. Look, una see double decker, everything don vagagugu. Everything don vagagugu. Before that girl now reach 40 years, e don turn to grandmother. Before she reach 40 years, e don turn grandmother because she no even sabi maintain herself. If she dey waka, she dey waka baga, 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 baga. Make una take know say your husband don frustrate o. In case if you no know, Yo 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 don frustrate. If I dey talk something, I know wetin I dey talk. Yo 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 posted a video today of a girl doing catwalking. Na so e come shot one girl bum bum like this, one big girl. The girl dey chubby, e wear knicker. I no even know where for see that picture. Na so e carry am capture, upload am for his Facebook page. People come dey answer, which one come be this one? Una sure say this our brother still dey alright o? Something is not wrong somewhere, because all him mates dey pursue contracts. I mean, I'm dead serious, guys. All him mates dey pursue contracts. Wetin e dey do for social media na to come post some kind yeye yeye thing sef wey you no even know how e be. You no know the left and the right. You know, people no even dey know wetin e mean. Na people say make una still dey keep am for una prayer. But say lose, e don already lose am. E don already lose the first one. All this beggy beggy wey dey pass corner dey fight everybody, e no go work. She don already send message to you guys. She don reply you people. "I am international woman, live and direct. I'm not your class, I'm not your mate. So please keep yourself where you belong. Go back to Enugu village." No be even Enugu town o. The village inside bush, the bush one wey e dey inside. No be Asaba o. If I dey say Asaba, people go think say na inside Asaba. Ọ bụrọ Asaba. Imo Ọhịa, Delta State. I know Delta State na. Delta State of Nigeria. Imo Ọhịa. All those bush wey dey for Delta State. E plenty o, bush plenty for Delta State, eh. Inside those near river dem. Make dem go dey shoot me, na there dem belong. For now, make dem leave Queen May alone, because you know why? She be international woman. Una see her dressing wey she take come out today, her black and white dressing with her glasses. Dem dey craze. Una all dey fefe. She serve dem correct breakfast. She serve dem, she give am to dem woto woto. Una know say as she no dey talk, this one na kpakpo, na double decker. E dey take am, e dey take advantage say she no dey talk, she no be person wey dey post. No, she no dey talk o. She go just come greet una finish and just drop one thing. Today own, she talk am reach there say, "I be international woman." E no easy. At least even una go come, I still first una come. You know that kind thing na wey somebody go say, "I go abroad," you go tell am say, "The abroad wey you dey go now, I don first go abroad come back." Yes, so I be mama, I still know you for abroad matter. The husband wey you marry, I don first marry am before you come. Abroad wey you dey gather money say you wan go, I don go the abroad come back. The mansion wey you dey fight for say you wan stay, I don stay the mansion, I don tire. Una see am say Queen May pass dem for everything. So make she continue dey print pikin. Make una no worry, if you born this one now, before 1 year, you go born another one. My people, make I leave una for here. Make I leave una, guys. Because if I say make I begin talk, I go talk from now till tomorrow, because their matter e full my diary like this. Like, I go dey open am like page, dey talk, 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 no go finish. So make I reserve another one for tomorrow. I go see una again for my next video. Thank you guys. I appreciate all of una. Thank you for sharing, subscribing. Oh, I love you guys. Big hug for me. Big one, oh, and lot of kisses. Thank you guys, and God bless you. Bye.